APHLC Diphu LA oi ahin pen nangtum aphan akero pi parpiklo. La nanglitum nangkarju alamthe lahelo, nelitum ta birta longlo je ningkan 13 animsopi kadokave nonsi cheng charli, school along charlidunbom pusi nelitum birta long. Lapen halabangso oso aphan inut ba edon ahem jitu niki BJP along keklem pusi inut birta long. Cholangremdet pu alam ke aputhak apot. Lake jok le klem setame sodak pen akangsai abangke ipon nangji. Athema lake kopine political party pen kopine party anong junodakpo hentenpo abang kalira ahokpet akangsai pivek nangji pu abangsi nelitum abangke kipudun kangtung. Lapen itum adabi lahelo, itum akehang lahelo, itum asong ahin. Jok le chomatha setame ladak ke party alam papu phida nai. Lapen party alam pen apot laphan itum party anong junodakpo apotsi itum kedip nangji alam an abang dipdun joi nangji pu abang kali nai. Athema ahok akangsai si alanglitum aphan jitu niki kepuvek ahemtun atum aphan ahok akangsai pen itum jitu niki hasti kepuvek nangji abang aphan hasti pi nangji lahelo itum kipu kangtung abang. Te penang atum ke pu DNA test nangji pu laso aputhak nangli ahin pisi paklang. Oh, DNA test si lake kenangji. Athema non DNA test avepin pen jongsi kopulon ke chinipo di. Lasi hala DNA test lo pulote lake komat abangphu ma, abangpi ma lake klangdak pu lake. Ahok, haladak si, hala si, ahok akangsai hadak si longpo. Jongsi hala, di non abangke itum theklonglo ladak ke akesar inut di, ningkan 73 aphan, inut akesar aphansi ingnangkon le di. Tame monit atum ajahak atum, penang atum pulote, DNA test pen pulote, hoito akesar tahai mene, ba hem kedo komat atum, a-osomar tahai mene, ba sopo aron, ba sopo abang tahai mene, ladak abangke itum klardak alam chinipo. Lasi, DNA test jongsi klemlo pulote labangke, haladak si ahok akangsai itum chiniji. Lasi ahok a-result abang itum klangdak longji. Lasi ahoklo labangke itum ingsai peme nangji. Dak political alam ave, politics alam pidun nangne. Bonta lason dak dak ke halaso oso aphan mathadam sinang. Di, ape apo atum aphan mathadam sinang, a-family atum aphan. Halatum abang neso pethek nang pu pensi bang ahem kebidun pen lo kepacharli aphansi nangketoidun bodi. Netum karjulong lason. Ante halaso api apo atum amang keheman ke lake hadaksi pajutkoklo ke ante. Lasi lake chokchepiklo, lapen lake kehenopik akamlo. Apotsi lason abangphu, lason atum aphan abangke itum sodak pen ingsai nangji. Aron atum ta administration atum otthip nangji lahelo. Lapen nanglitum ahin pen PGR aputhak kachesong aphan kachingvaipon lason padopon ma? PGR, VGR aputhak abangke nelitum kedamtang APHLC amahang kethek ahut pen tame nelitum ke nangchesongbom vangbomlo. La non det le nelitum PGR, VGR alam kachesong kali. APHLC amahang kepathek. APHLC nelitum election kachedan nangkok ta number one voter list pen amen kangthan keche kebe atum aphan. Number hini ke la encroacher atum aphan aron re pen longle phelang nangcherai thip atum aphan buke nelitum ke ha 2019 pen pini an nelitum ke hangkonglo lake. Non thekdam longlo ilitum Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ajat aklem haihe latum. Lapen non latum PGR VGR jong hele itum hang taram seta latum klemkle lake. Latum la council kedo atum. Athema kopulo. Hai kaman bang kroikre detji. I non ke chethan aling setame hala keche kebe atum si halatum si bang. La hai kaman atum aphan chingkipo. Hai kaman men seta Karbi Anglong, Team Karbi Anglong atum aphan bang otchek igen de. I lasi Team Karbi Anglong atum abidi kejut ong si la high power ta ho. Pini ni sengthap sengphru le la. Ahok lo lake. Pi high power si nanghelang. Election hai tangte le ako high power bom nanghelang ma. Already public ke itum votes jok pen alangtum aphan elected etlo ke. Lasi nelitum ke chini pemelo lake. APHLC atum haihe tik ke lake. Jong he high power le alangtum sengthap seta di. Latum khei longri aphan ke latum klemdut haihe lake. Lahelo. Lasi PGR VGR alam abang ke nelitum ke la pini penap pen le nelitum kachesong kali. Nelitum akachesong ke lake, nelitum ke lake ha 2019 pen non anta lapen nelitum APHLC haihe tik ke lake nelitum ke lake ningje bompo lapen chesong bompo. Si arni sita nelitum ni kebon nang eko pini, halaso ahut nelitum procession kedam arni si helang di, tarik 20 arni. Ajo tarik 19 ajo masi administration atum abang nangpasiksak-ji pu di. Haladak kadokave CrPC 144 lahai ta bill seta nelitum procession damlo. Kopi pulo kachesong. Itum alongle phelang jok nangji pu pen apot. Lasi lahelo, lasi nanglitum aphan kepachini dak alamthe lahelo, jasemet PGR VGR ke lake non hep pen kali. Ha 2019 pen non an nelitum chesong mung vangbomlo. Seta latum klemkle. Lasi amut alam abang, la amut pi alam abang ke election hai nangji. La khei longri aphan kacheraikomji pu a party la APHLC atum kehai arni hode, kehai arni pen amatsi nanglitum langnoi Karbi Anglong isi kechelar phun nanglitum theklongji. Lahelo.